Si gira Azione Non stai Quanto è stato il cazzo di voi? Te levo Te levo Te levo Te levo Azione Passate insi dietro Passate insi dietro Mettete al mezzo Mettete al mezzo Azione Giù Stop Bobo fuck E che capo devo fare? Aaaaaah Alcanta Tone Vai Oh Hai visto quando aveva L'ho fatto il bato E mi ha detto tutte le parole Ma il schietta ha fatto niente Eh? Non ha fatto niente Oh Eh io da mia nua Dai da Io da mia nua Sì Sì